Ko. Bagi kawan-kawan ka mamandi aia angek, kolah aia angek Padang Balimbiang. Deh, lamak nah uda ko. Uda ko yo sabana lamak lalok, eh. Kiro. Nan ka marandam-randam kaki. Deh. Ikolah aia angek Padang Balimbiang. Badan barubek tu deh. Tu. Mandi dapek, badan barubek. Aia angek Padang Balimbiang lah. Aia angek Padang Balimbiang, Nagari Koto Sani. Bagi kawan-kawan nan ka mandi, buka subuah sampai jam 10 malam. Tu peraturannyo. Indak buliah marokok, indak buliah pakai sabun jo sampo. Indak katiko mandi. Tu. Indak buliah marokok, indak sabun, berang urang, Pak. Berang urang, Pak, buliah marokok, indak sabun. Itu katiko mandi, sabun, eh. Kok bakecek-kecek urang Jawa, dilarang pakai sarawa kolor aja. Alamnyo rancak. Di ateh tu ado lo je aia angek ciek lai nah. Iyo. Inilah view aia angek Padang Balimbing. Heh, lamak. Tak bawa kamera GoPro tadi, nak randam-randam ka dalam gua di. Kamera aia, Pak. Iyo, iyo. Yo, dalam gua ya. Iyo. Sajuak, cuy. Dan inilah view-nya. Kolam dewasa, kolam anak-anak, dan kolam yang dingin. Masuaklah gagah ka tu lah. Tapi kada masuaknyo ka dalam tu. Iyo. Gua Jepang.